APHLC Sorlo Song Atum Pen mek'kri buprup pen Hamren DC asaihem athengno long kachesong pon kedam tang bosik ni final keeper ni Doramla constituency alo Punjab polling station along alam ki aputhak Sorlo Atum mek'kri buprup pen kachesong pon isi ningtuk mime alam lapusan si Sorlo Atum mek'kri buprup pen kopia thesi lokpana samar chibu krep pen ajo parents tame alang litum chisong pon angkoklo lake kedam tang bosika cheklo ni final keeper ni Doramla constituency alo Punjab polling station along kilikapa the ponbo mohot istam kelong ledet penajok hala bangsa drathor pak pensi kiri gatalip padoponlo lasa jognona por raikom sai khetum ajo por Punjab polling station along ahem dampen munit kinep kangnang pon lasa joini nona por ratum kedo keta kisung ihin ke kat jitiming phat ke check lapen anpart habering nar pen kacherinang tangte lasa kisung along APHLC along kacharap dun tumantong lamki de chodloma hala bangsa por hot ke rat pensi chesong rapelo bonta nona por kopya pochi nile tum APHLC along kacharap dun tuma pananle lapusan alam ki chodlo pusi APHLC Women Wing atum Central Committee pen danglok ongtung Sorlo atum pen kisung ke phoka chichak nang atum pen patumi bosika cheklo ne paingko player ni arni tilipen towe jon apor stamit ahokpet akangsai longwek nang jipura West Karbi Anglong Deputy Commissioner asaihem athengno long mek'kri buprup pen kachesong padoponlo Hamren pen birsong rohang Loti Kimi news Karbi tangni karjap lapuson ilitum kiwang nang pak ke la ilitum duar amla constituency arat atum thithi burbur latum kachesong lapen latum kamatha akisung abang inso aphan aluso aphan APHLC asongzapi la usomar bihek thihet atom phan anta latum hemdo long lesi latum habit si latum kikat nang lo lasi bang pharusi amen ako non amen kinep je phan police atum ako video lang ko adon si police atum nep dam lo ingnang dam lo engela alusomar kin somar tum ansitani duar amla constituency tum kido kithak kisung kichu kijun apor ave latum mikijang adim ave latum ingnar latum kapherena lapen habit si latum kachipachong damna la somsi la tarik narkep ke election vote pilo lapen tarik kep anabang ke alang litum aphan kinep tangnang keng tanglo asi alang litum pinian yan ta alang litum aning kipung aning ki oi lahai dosi alang litum chothe jin thesi alang litum ke lada DC asaihem office long wang nang ham lo lesi lada jasemet abang ke bang trok sia pan net at lo angela tuma phan kinep kangnang penceng lo kitheng ki jok apen selain kipi bob theng bob puson si avia phiksi jel donang lo lesi bang trok si angbom pen birson teron alang li sarbura late hemari teron katumi ajobo chewai jui lo amasi kachewai jui pen nadag non jelalong kido birson teron abang ke aron pen lutang ke la Constitution of India aron ateng pen ke ladak ke apo kithi along sitami ladak ke chidun longji aron do kusi la mene officer satum sami nang pachini lo bon sitami ladak birson teron abang damlong li ladaki aron pen la bel mande ansi enlongji lasi mande ansi lopo ku ente apu ke thilot pulotang te birson asar bura thilot onalon te alangli asar bura phan chilang damlong li loma la kadu kawe rat ku iku tha lasi phan jil benglo atek benglo non bang troxy pen non lang pharoi si dolang non ako jil ke bengji amen la bang phere me ingben me la bang si ilituma phan non second list non nang le adilo lang tha wa arlo so tum non duaram la pen alang litum habis na chita tu damji la putha khak kon se hadel nang beng lap non ku si alang litum dak desia thengno wang lap mara na ke lap na si alang li anima ke alang li ke kene duaram la women wing president lo alang li kopia kisung ma alang li chithan po na si ilitum do kawi inglong khai do an ke thitame reng tame do or die la ke ilitum kisung lapen ilitum iprang kiwang jilang ladaki 6 schedule areas iprang anglong along ke along ri along ke
vote มีทางสิจกลงนี้เราเป็นกิทูร์ตาMSC election พูดเป็นเชียงล็อก MLA กระดูกกระเบียนสมัยอิตุม MP สมัยอิตุมมีทางอดีมเกมีทางอดีมสิละเก vote สิจกลงนี้เราเป็นเกอิตุม election นั่นพูดลงนี้พูดสิบชิดูอารมณ์นั่นเต็งดกลงมาลาอิตุมจิกจักอุ่นจิมาสังมาลีจิกจักอุ่นเอโลนั่นสิอากิไฮอิตุมมาพันมันเป็นยายกระทาร์ซาร์อังการจับปีอิตุมยายกระทาร์ซาร์ลองอิตุมจะส่งดนทิพย์หนังมากจะส่งดนทิพย์ยายกระทาร์ซาร์ไปให้หนังมากKarbi Anglong East West di mga saupin na pahay nang ma? Pahay na! APHLC pahay nang ma? Pahay na! Patis ko doon di pinangalap ko election Jordan niya. Gusto ka ni Patis ko lang doon nalo nang ligay ka nang gala so. Alam no. Habit along no, cimatu di ko dang lo. Uy lang so kay pulis doon na ongta. Dong kati. Pulis doon nang doon joy no, di ko dang sikat lang habit le cimatu di ko dang si cimatu na. Ang kabili po ing na. Hindi important hindi ka piripan ni sita. More barney ki kada impar ki sa nadi kada tek do ni pesiyo. Inardo ni abini. Inarda dulu inar medela ma hulo. Ni tumai henar larong man bolong he kusana jharu kiti dadu mati. Dang jharu kiti long inar si pelu. Kada sai bini keng krem et ink ni keng ka kisu ni ke damon ni. Non nalimen ke ante nadak list long dodun na. Dobu gelasi. Nah, tumang thalo nang limen pulis long ala. Little stars on alis do nang menta belong ki peri ki kanang ko ye o. Hala sud ke nang li tum APHLC song pen te tong ka chidan ma mate ka adu Kali arat lo. Public ben thur nang i bulo thur bag lo. Ate mate ni tume re-election job nang i po phansi public ben thur bag lo mate di. Nge nom bang ke rong asko phan lo ang ton phan ta la anara tum phan ke nang ne bare lo. Kapiri ang kisung ang bolo amal lason di nang kok lo. Henta nang tur etiti arpong na nang tur etiti. kuma tum lo arpong nang tur ke Pulis dum lo sa. Pulis dum nang tur etiti lo aman li tum tahem do ahe desi abe si kare etiti lo. So ma tining phaki chu adu bupu pili. Na da do pi do thai ve dalo. Amala si da anu. non nang li ki puji dang ko pilan te lai pen jok nang ji kuma mate Na so kisung ve nang pa jok ve nang. ko jok vek nang ko nang li supo ma supila arta kwan la Lama. Nikan si plengalo. nikan si pilan landa jo ke habis si ke sang rablen la Habit long lo sa. Ken do ahe de ma habit long. ada join ni Rada jani mane rat kisung apa? Rat kisung ko people kisi kisung ama nitum ko people mane non ke nitum ko people si nandak ajo pi tum nan si song dud athe ko people to ajo phir lo kangking sering itum isumar pen ipena pen hem irit tum sab selang nong le isumar kapor he itum papor he khelo lakikat habile kaji inardo long le doji pulis ka phere itum kona pen sika chongda po itum kitiyo itum inglong asu po ma itum han nek na nan ba itu hana apa phere nang thel ke hap kan itum ko anti ke kat on po lasi no nili tum ke ingar khan pede non pulis an phere de tu lasi tum an ajo pita itum dak Hamren an itum tibang lo nang tum methang hem pen dak 27 dak diba lasi tum anak kilo ta an rong aso kan itum dak nang tibang nang tum ke chu ke jon ko son son non itum kichujun mane kichujun ta avelo tukle me tum kichio hajira chodam tot cholong tot hajira dam ta ipena ta kotono dam po ipena na menta do episo menta do la ipena na mena do episo menta do ko non bangke la so tipa jogni apan order pilo ni thana nge tuke inut pen 50,000 alis non na mena ta 200 100 amuni thanon do thula la phanta 30,000 itum kitio amani anibang hajira chodam dam chot tum kosan itum kilong on po la si rat atum si na pa jogang po la so kisun nanti dak Anlo, hal so tum song ke nitum lahai alam abi. Hali sistem kopi posi pangbo chok ma, kopi posi la so sistem kuma si kapatu ma pu ajoy ni si tum haso kachesong. Non kachesong dia dak kipang ma. so ke parti alam abi Parti abi tum hada. Ekdom parti alam pu tum ma chong kopi. kadu kita ningge kang
la so system ku pia po se patujoi ma po se tum public bank ke chingki ha suke tip no na bank ke itum APHLC phansi na ko hublo nang net thai lo phansi ku pia karon lo pulo la bang nan bang ke ara ta tum sungke dia masoka tu bi baji sialom dan bila chevo yui la ko pi pen no chevo ke kisu on ipen chevo yu angke non na ki thiar pum ke kon dan do do hem sidu ko ka phi sinang li puwang nang jui la ko ta du kok lo ke wang yui lo ni ta nang supo na lo do non ke dak si do lo dia do ko ma